Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi, dulur-dulurku semua, kawan-kawanku semua. Kita bisa berjumpa lagi di Wibowo Channel ini. Kali ini Wibowo Channel ingin berkarya membuat kursi lipat yang sangat mudah dibuat, sangat simple. Oke lur, nggak usah banyak cakap, langsung saja bagaimana Wibowo Channel ini berkarya. Oh ya lur, alangkah baiknya sebelum menyaksikan video ini dibantu channel ini dengan cara di subscribe, di like, di komen ya lur. Bagi yang sudah subscribe, like, dan komen, semoga diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya lur. Amin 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 ya robbal alamin. Alhamdulillah kurang lebih hasilnya seperti ini lur. Semoga video ini bermanfaat atau bisa menjadi inspirasi buat sedulurku semua, kawan-kawanku semua ya lur. Sekian video dari saya ini, saya mohon pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo berkarya lur.